Salamat sa iyo. Binigyan mo kami ng kaalaman, paggamit sa pagpuri sa iyong pangalan. Hallelujah! Ikaw na araw na hinihintay, araw ng parangal at pagpupugay. Salamat sa iyong
Sumatin po ang kapayapaan at ang pag-ibig ng Ama na nasa langit. Lolo kple ŋutifafa si tso fofo Mawu la gbɔ nenɔ anyi kple mía katã. Nenema ke kple ame siwo katã kplɔ program sia ɖo. Míele mia kpem be mina míava Aƒetɔ la ŋkume hafi mía adze nusɔsrɔ̃ tso eƒe dzɔdzɔenyenye la ŋuti. Míabia Mawu ƒe yayra kple eƒe kpeɖeŋu. Ne míase eƒe lɔlɔ̃nu la gɔme, mina mía katã míado gbe ɖa na Mawu. Ama naming dakila at makapangyarihan. Mia fofo Mawu gã nuso katã tɔ. Tanggapin mo sana ang aming taus-pusong pasasalamat. Ama, muling ipinaranas mo sa amin ang iyong paglingap, pagmamalasakit. Nakaligtas po kami sa balana mau lawo amata popo pada mian ba wa adami cu afoku kple nu siwo menyo ola sime nana be miayi eji asubo bodo blami nak nyakata asubo mianobi amogbatowo bodo blami nak nyakata asubo program mianobi amogbatowo bodo blami nak nyakata asubo mianobi amogbatowo bodo blami nak nyakata asubo to program siajila na wa ava asronu ajesi mi olala belo ope jiumela tijimana no mabe yuasa wonya tepa gome fufu bodo mi adumato re share nuti anuti fafana no mi ape jiuma be amesiwo kesiama nono chikonawo amesiwo kesiama wa asro jojonye eye miakata mi asubo alesinejela wenye amesi atem abu upe jiuma na do ugbogbo kwela adodemi demi adomatore sherem esme mi asro o jojonye o nyawo na kpere wo do nu katan alebe wonasia mi adegbe ƒe wo xɔxɔ ƒe nyanyuie mianobi amgbeto kata wa asi ne wa ase egɔme susui te mi le wonasia wɔm ɖo be nutifafa kple dzɔdzɔenyenye na ava na mianobi amegbetowo vevietɔ ame siwo hiãtuwo ame siwo le nutifafa di na woƒe luʋɔwo mieɖo dzi ɖe enu be woya ayra mia dometɔ ɖe sia ɖe vevietɔ ame siwo tsɔ ɖe le eme hena wo nyonyo la asiwo me mietsɔ miaƒe xɔse kple miaƒe dzimaɖitsitsiwo katã gble ɖo eye miexɔ edzi se be woya yra gbako ɖe mia dzi akpe geɖe ɖe wo lɔlɔ la ta le mia ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Amen. Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa inyong lahat. Live po tayo napapanood ngayon dito po sa UNTV 37. At sa Nutifafa na nyakata wole miakpom ntega to UNTV 37G. Le Members Church of God International for Yavala Uji, le Facebook, le mak le YouTube jiha, le Philippi Jukwama, fienyi bokonami, esienyi MCGI for Dɔmenyowɔwɔ. Binubuklod na pag-ibig na dakila,
At ngayong gabi po ay makakasama natin ang ilan sa ating mga kapatid sa MCGI. Siela. Amesio liklimia onye mia no viado siwocho MCGI la palawa. Alaba mia kata mia teng ade mia no vi amagbatogbo. La mosia monu si mia teng akpa da wonuti atui. Maka subo alo junya do wakame ulo. To mau pekpedan pelunubdan pokpom. Biar katanya akpada mia nonu tiba mia mau pedonu. Hena mia novi amagbato pe nyonyo. Mia ako jibodi nami. Dan nusi mia teng awalama. Novnu tu andi la afima. Kuya. Akpena mau hena mon pokponyo si unami. Laba miateng ayi eji asubo nyanovi amagbato. Lefiesia nyanovi si uchu. Akpena mau novio. La barangay miele fifia Pieto. Princesa Siri. Afima miele. Mia awa subo dola afima ayi miakpede nyanovi amagbato. La zansia mala nyano biotibi adogbe MCGI wa domenyo MCGI klana mau to enye nuti kokwila lolon akpena mau kuya akpegede na navisio la afima plemiano no vibu bawo akpebe mi eji la goma pom la esiama mau na yira miakata eye nyai eji akpede mianu onuti ade mianu bi amgbotogbo majiji ola mava miagbo alaba miakpo amesi ola mianu vi odoma mianu vi amgbotodoma la ju komama ntomama sigbo mia ate awo nyina eye ameviado la mau po hama miele miakpem la kaka po akpa vovowo ba akala mi gala goma jege nusoso cho mau po saunuti esiaw nyatem asila gbogboglo kaklama bla vode ki plemia de gbogboglo enyi soma esme miele nusonga acho mi apoto Yesu Kristo po saunuti dukawe nye esiaw mi apoto Yesu Kristo po sau onyesi mi aklecho ngokokyauma tanya wo sima mi atem awo anuti do la mi apagbashagba po agbenonoma sesio mi senala abalesi Philippi top agbanala blena de commission aba alesi wo jena Kristo po nyanyila anya mi apoto Yesu Kristo po so nyaka oglo yesu oglo la alaba mi awo ajigba shagbele mi apa agbema mi apa nudodo mi apa nufofu alesi wo debe mi azokple mi alono to kple mi alono amgbato ese ukata onya agbenono fotododo esia elenu foncho ale wo jebo wado awe cha vayila mon bubu voli woto na one minamia akpo asiada Nagawa sa hibla na mula sa dahon. Ito ay ilan sa mga materyales na ginamit sa mga sinaunang damit ayon sa historians. Clothes or clothing are the collective terms used to describe the different types of materials worn on the body to protect our bodies from cold, rain, and other climate change or weather conditions. Sa paglipas ng panahon, kasabay din nitong nagbabago ang style ng pananamit ng mga tao dahil sa pag-advance ng technology at pagkakatuklas ng iba't ibang uri ng fabric na ginagamit sa mga damit.
Ang mga unang materials na ginamit para makagawa ng damit ay kinuha sa mga hayop tulad ng wool, leather at silk, gayon din ang fabric mula sa halaman tulad ng cotton, flax at linen. Alam niyo ba ng pag-extract ng fabric at pananahi nito ay ginagawa na sa Middle East around 6th millennium BC? Sa China naman nagsimula ang production ng silk, samantalang cotton was first cultivated in Pakistan at ang paggamit naman ng wool ay nagsimula sa Egypt. Noong una, ginagamit ng tao ang damit bilang proteksyon pero nang tumagal, ginagamit na din ito para matukoy kung ano ang estado o profession ng isang tao. Pero kung Biblia ang tatanungin, ano nga ba ang mas mahalagang isuot o igayak ng tao? Sa batas ni Kristo, tumitingin ka pa lang sa babae. Taglay sa puso ang masamang hangad. Nagkakasala ka ng pangangalunya. Kung ang babae maayos magdamit, makakatulong ka sa lalaki na huwag kang interesin. Kasi meron naman talagang pagtingin ng lalaki, talagang may interes. Paano hindi mag-i-interes? Nakadisplay ka. Tama pa rin lagi ang Diyos ng Biblia. Nang ituro niya sa babae, gagayak ng mahinhin damit, matimtiman, mahinahon, hindi ang mahalagang hiyas ng buhok o perlas o damit na mahalaga, kundi siyang nararapat sa babae na magpakabanal sa pamamagitan ng mabuting gawa. Sabi ni Pablo yan. Sabi naman ni Pedro, huwag sa labas ang kanilang paggayak, gaya ng pagpapahiyas ng buhok, o pagsusuot ng mga hiyas na ginto, o pagbibihis ng maringal na damit, kundi ang pagkataong natatago sa puso, na may damit na walang kasiraan, ang espiritong maamo at payapa, na may malaking halaga sa paningin ng Diyos, sapagkat ng unang panahon, ganito nagsigayak ang mga babaeng banal, nagsiasa sa Diyos na napakasakop sa kanilang mga asawa. Tanyo? Nung una pa lang mga panahon, kaya si Maria... Yeta, kroha chala, asrondadia, Sarah, Maria Magdalene, Maria, Yesu dada, aliawu dua awe. Akela, uma wa esia hena gota mala o, kabong amagagla sila wujima, mau penyala, eye la agodula wo nudodo alaba wanya nudodo la nono manyema la nukpekpekpe do kuji duduma esienye Biblia pesela Kristo pe nufiafia sia manya nusi wa he sere yi piade o kabon ella aji ge va sere ka pe nuwu na poto Yesu Kristo pe nyanu ni afia wo bana wa wo nusu kata maduna mila eye kpoda nyela melik primi nukeke kata va sede eyi yopo nuwu yeta maupe seu hena nutuo maupe seu hena moba sede heka pe nuwu yisme mielela penuwa Kristo po va wanya la anyigba la dzi Kristo gblɔ bena miafiawo bena woawɔ nu siwo katã meɖo na mi la ele Biblia me si apɔstolowo fia eye banɔ kpli wo esia va se ɖe xexea ƒe nuwuwu yeta va se ɖe fifi la Kristo ƒe nudodo si wòfia wole edzi ge. Esia nye vi ɖe na míaƒe ɣeyiɣi sia. Krɔ hã hena ɣeyiɣi siwo gbɔna. Woaɖewo ɖa tso Mawu ƒe dziku gbɔ. Dada ɖokuidodo ɖe dzi. Xexeme ƒe nudzodzro le agbe me la woaɖi ɖa. Woate wo ɖa tso
adzodada gbɔ, esewo hã fia nu tso kɔkɔenyenye gbɔ, luvɔ hã kpɔ gome le kɔkɔenyenye me. Kpɔ ale si nyɔnu ƒe kɔkɔenyenye anɔ la ɖa. Nenema ke nyɔnu si ɖe srɔ̃ la kple ɖetugbi hã wole. Nyɔnu si si srɔ̃ mele o la lia bena nu siwo nye aƒetɔ la tɔ la, bene wòanɔ kɔkɔe le ŋutilã kple gbɔgbɔme la me, gbɔgbɔ la me. Yeta ɖetugbi ame si meɖe srɔ̃ o la, elia bena aƒetɔ la ƒe nuwo be wòanɔ kɔkɔe le gbɔgbɔ kple ŋutilã me, le ŋutilã kple gbɔgbɔ me. Mate ŋu anye eme ɖeɖe o, ɖohi ame aɖewo agblɔ be nudodo, nu siwo medona le nɔnɔme, awu madomado ɖe nɔnɔme nyuie ma meye Mawu kpɔna, Mawu mekpɔna míaƒe ŋutilã dzimee wòkpɔna nyateƒe ye, ke le kpɔɖeŋu me nɔviwo amegbetɔ ɖe dzimee wòkpɔna. Ao, yeta kristotɔ ele be wòanyo le eme kple egodo. Mate ŋu anye enyo le gotagome eme nye vɔ alo eme la nenyo eye gota nye vɔ o. Ate ŋu ava eme be mewo la le nyo gake gota la menyo o. Gake mate ŋu adzɔ be wo ya eme anyo la eye gota manyo o. Susu si le afi ma nye be ne wò dzi si le mewo nyo la, gota hã la anyo, elabena tso eme nezu ame nyuie tso, yeta ava gota gome. Alia Biblia ƒe nufiafia le ameɣaɣla le asiwò eye gota me hã le asiwò. Ne enyo la, wo katã woanyo. Ang kabuuan po ng mga discussions tungkol po sa iba't ibang mga bahagi ng ating pamumuhay. Nusɔsrɔ̃ blibo tso míaƒe agbenɔnɔwo ŋuti neva míaƒe awudodo wɔnawo me. Ne Mawu lɔla míaƒo ŋu tso eŋuti nyuie le míaƒe dzoteƒe xɔse me se nusɔsrɔ̃ si míayi edzi eƒe Dzinuasiekelia ƒe ŋkeke 11 me. Afi ma míele nu srɔ̃ ge atso mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe se vovovowo ŋuti. Ne va míaƒe agbe nɔnɔ ƒomevi vovovowo nu, nu geɖewo gɔme wòdze be míase vevietɔ le ɣeyiɣi si me míele la, ne míetsa ŋku godo tso mía nua. Gbe sia gbe kpli amewo ƒe agbenɔnɔ le Philippines afi sia menye ye ɖeɖe o, xexe katã le yaʋalawo dzi la, míate ŋu ase nu geɖewo siwo wogblɔna, elabe nuƒoƒo la enye míaƒe agbenɔnɔ ƒe wɔnawo si wòdze be míaƒo ŋu tso ŋu, elabe le Biblia me mídzi be míaɖi afia mi, elabe Biblia gblɔ be wò nyawo woatsɔ abu fɔwoe eye wò nyawo woate ŋu atsɔ atso afia na wò. Bia axlẽ esia tawi 2:30 Mateo, elabena wò nyawo woatsɔ atso afia na wò eye wò nyawo woatsɔ abu fɔ wò. Le Tagalogbe me, elabena wò nyawo woatsɔ atso afia na wò eye wò nyawo woatsɔ abu fɔ wò. Eya ɖuti ne míeƒo nu la, edze be mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe sewo na aɖu mía dzi. Aleke wòdze be mía aƒo ŋu le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe se ƒe ɖoɖowo ŋu, ale be ne mídzi be mía aɖo toe, elabena ɖekoe wòle eteƒe be mía awɔ ɖe mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe sewo dzi. Galatiatɔ 3:10 ne kristotɔe míenye la, míakplɔ eƒe ɖoɖoawo ɖo. Dzeta Paulo gblɔ bena mikpe ɖe mia nɔewo ŋuti eye mitsɔ mia nɔewo ƒe agbawo ale be miawu Kristo ƒe se la nu keŋ.
eye míaƒe agbenɔnɔ dometɔ ɖeka enye míaƒe nuƒoƒo yi te wògblɔ be le Mateo ƒe agbalẽ la me egblɔ be nyadzodzro si amewo la gblɔ la woabu akɔnta le ʋɔnudɔdrɔ̃ ŋkeke la dzi. Ye ta menye fefe wònye o. Ele vevie be míakpɔ mía ɖokui dzi le nuƒoƒo me eye míaka ɖe dzi be míaƒe nuƒoƒo la aleke míate agblɔ be nu si gblɔ míele la susu mele me o. Elabe Biblia gblɔ bena nyadzodzro si wa agblɔ la woabu akɔnta le ʋɔnudrɔ̃ gbenukeke la dzi. Heka ye míaƒe nyawo alo míaƒe nuƒoƒo wa abuwo susu mele me o. Heka ye míaka ɖe edzi be ne míeƒo ŋu la womabu fɔ mí o. Alo heka ye míaka ɖe edzi be míaƒe nyawo la tso afia na mí. Ale be woatso afia na mí le míaƒe nuƒoƒo me eye woabu fɔ mí to míaƒe nyawo dzi. Labe wogblɔ bena nyadzodzro si ame gblɔna la abu akɔnta le ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe ŋkeke dzi. Yete wòle vevie hã be míase esia gɔme. Abe le kpɔɖeŋu me le yaʋalawo dzi, nya ɖewo lia meɖee ne gblẽ kple wò nuwo gake ne eŋlɔ nu ɖo ɖe edzi abe ne le nu ƒom ene. Eye nu geɖewo li via míate akpɔ eye ɖewo hĩ. Nene ƒe nu siwo nye nane siwo medze be míabia o. Ale be ne ame aɖe ƒo nu la, ame geɖewo la ɖo ŋu. Krɔ̃a menye le nuŋɔŋlɔ ɖeɖe ƒe akpa gome o. Ɖeka la ɖo enu eye bubu hã aŋlɔ nu eye akpɔe be esia hea mama drewɔwɔ. Ame aɖewo wonɔa drewɔwɔ ƒe akpa gome eye womekpɔ ne dzia si be gbɔgbɔvɔ la aɖu dzi le eƒe nuwɔna sia me. Dzi la dzɔe ne le mama de amewo dome. Abe ale si woŋlɔe ɖe Biblia me bena ame si ke lé fu nɔvia la amewula wònye eye mienya bena amewula si amewula mekpɔ agbe mavɔ wònɔa eme o. Yeta fuléle la gbɔgbɔvɔ le dem amegbetɔ ƒomea me ale be akplɔ amegbetɔ ayi afi si ye ŋutɔ di. Labe mamawo, drehehewo, dzibibiwo, nyavlo gbɔgblɔ ɖe ame nɔewo nu. Abe ale si Yakobo gblɔe ene bena elabena afi si nuʋaʋã kple dzrehehe le la, afi ma numanyomanyo kple nuvɔ̃ɖi wɔwɔ sɔŋ nɔna. Nunya sia la menye dziƒo wòtso va o, ke anyigbadzitɔe, dzɔdzɔmetɔe, gbɔgbɔvɔ̃tɔe. Azɔ la esia ebɔ aleke gbegbe. Mía ate ŋu akpɔ hatsotso aɖewo lé afu hatsotso bubuwo, habɔbɔ aɖewo lé afu habɔbɔ bubu aɖewo, ɖewo gblɔ nyavlo tsoa wo nɔewo ŋuti eye eɖewo hã ale si wòdze be woanɔ boblo dom lɔlɔ̃ la, lɔlɔ̃ si fia mía Aƒetɔ Yesu Kristo le, dzibibi fuléle boŋ ye. La Korintotɔ ƒe agbalẽ evelia ta 21 bena Satana naga ba mí o.
elabena míenya eƒe tameɖoɖowo keŋkeŋ. Tingnan ninyo, no, balikan lang po natin. Afi ka esia tso. Datapot ang inyong likang pinatatawad ng anuman ay pinatatawad Kpikpi ewo ke ame si ke mietsɔ nane ke la, nyame tsoe kee. Elabena nye hã ne metsɔ nane ke la, metsoe ke le mia ta Kristo ƒe ŋkume. sapagkat kami ay Bena Satana naga ba mi o. Elabena mienya eƒe tameɖoɖowo keŋkeŋ. turuan ng ating Panginoong Jesucristo ng kanyang mga at Be Satana naga ba mi o, elabena mienya eƒe tameɖoɖowo keŋkeŋ. sabi nga po doon Esi Kristo eƒe sewo fia mi alebe miasrɔ̃ tsɔtsɔke. Abe ale si woŋlɔ ɖe Mateo ƒe agbalẽ la me ene. Ne mietsɔ amewo ƒe vodadawo ke wo la, naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan. Kung hindi ninyo ne mietsɔ amewo ƒe vodadawo ke wo la, mia Fofo si le dziƒo la atsoe ake miawo hã. Ne mietsoe ke amewo o la, mia Fofo si le dziƒo la matsoe ake mi o. turo sa atin, matuto tayong magpatawaran Kaya nga kung paanong pinatawad ko kayo, Mawo ƒe se siwo le mia fiam. Wole mia fia ale miasrɔ̃ ale si miatsoe ake. Abe ale si wotsoe ke mi, míawo hã miatsoe ake. Abe ale si Mawu tsoe ke mia, míawo hã miatsoe ake. Kolesetɔ ƒe agbalẽ tatɔ kpikpi 13. Eye mihe adodo kple mia nɔewo, eye mitsoe ke mia nɔewo. Ne nya aɖe le ame aɖe si ɖe ame aɖe ŋuti la, ale si Kristo hã tsoe ke mie la, miawo hã miwɔ nenema ke. Kristotɔ ƒe gbɔgbɔe wònye. Yeta ne gblɔ be nye Kristotɔ, Kristo yomedze la, wofia nu Kristotɔwo be woatsoe ake. Azɔ le mɔ bubu aɖo nua, nu si ƒãm ketɔ la le yenye be amewo woalé fu wo nɔewo. Yeta na do dzesie sia esia sɔgbɔ ŋutɔ. to the point na talagang nagkakapuotan na. At even different countries, Dɔwɔnu si presidente ng kabilang wozãna klã dukɔ vovovowo, tatɔ vovovo siwo nye dukɔwo ƒe tatɔ, dukɔ aɖe ƒe dukplɔla aƒo nu, eɖe maƒo nu, eɖewo agblɔ nya vlo ɖe wo nɔewo ŋuti. Ale gbegbe be ame siwo mele woƒe dre nyawo me o la, wohena wo dea aʋawɔwɔ me le woƒe nuwɔnawo me. Eye míele kpɔm le si dzemee be Mawu la menye manyamanyawɔwɔ ƒe Mawu wònye o. gayaan wika sa lahat ng mga iglesia ng mga banal. Kaya po Ke boŋ ŋutifafa ƒe Mawue le hawo katã me. Yeta míekpɔe dzesi be gbɔgbɔ vɔ lae le esia hem vevim o. Drehehewo. hindi na magpatawaran, Esia menye Mawu gbe wòtso, gbɔgbɔ vɔ la gbe wòtso. mga gawang masama at kaguluhan dahil doon sa divisiveness, pagkakampi-kampi, Vevietɔ, ne míedzi be míatsoe ake o, habang tinutukoy ne míele dɔ vɔ̃ wɔm ɖe mamawo ta, Satana la aba mí, elabena Aƒetɔ Yesu Kristo la, ele nu fiam mí be míasrɔ̃ ale si míatsoe ake. Gbɔgbɔ vɔ la le mɔ bubu aɖe nu hã, ele dziku do na mí be míalé fu mía nɔewo eye míatsoe ake o. Nu sia la menye nunya wònye tso dziƒo o, ke anyigbadzitɔe, dzɔdzɔmetɔe, gbɔgbɔvɔ̃tɔe, anyigbadzitɔe, dzɔdzɔmetɔe, gbɔgbɔvɔ̃tɔe, yete afi ka esia tso. ba ang batas ng ating Panginoong Jesucristo pag tayo ay magsasalita? Yeta afi si wotsoa, miŋlɔe ɖo ɖa mí le yaʋalawo dzi, ale be míasrɔ̃ nu si Kristo ƒe sea gblɔm. Edze be míakpɔ nyuie le míaƒe nuƒoƒo me. Labe wogblẽ xoxo be míaƒe nyawo woatsɔ atso afia na mí, eye míaƒe nyawo woatsɔ abo fɔ mie. Yeta míaƒe nyawo nezu ʋɛ. ng Ecclesiastes. Sabi, puntahan na natin dun sa 2, sabi po dun,
magpabigla ng iyong bibig. Huwag magmadali ang iyong puso na magsalita ng anumang bagay. wo nu ne gatsɔ blablabla o eye wo dzi ne gatsɔ ne wòaƒo nu le Mawu ŋkume o elabena Mawu le dziƒo eye woe ne le anyigba dzi eya ta wò nyawo nenɔ ʋɛe Sa karamihan ng salita sa Jesus. elabena le lododo ƒe agbalẽ la me Hindi nagkukulang ng pagsalangsang lododo ta wo kpekpevi asieke ng kanyang mga labi. dadaƒu megbe nuƒoƒo vivivo me o ke ame si kpɔ eƒe nuyiwo dzi la nunyalae Ating mga pananalita ay lihis na doon eyia ɖo la míekpɔ ne dzesi be míaƒe nuƒoƒowo ang nangyayari pag hindi nagabayan nana míeklãna tso Mawu ƒe sea gbɔ o ese si Mawu dzi be míawɔ edzi o tayo dumadami yung ating mga ye ta ne míaƒe nuƒoƒo mihan ng mga salita mele Mawu ƒe sea nu o la ng pagsalangsang. esi míele nu ƒom la Tayo pwede magsalita, hindi na tayo le nuƒoƒo dzi la dalawang bagay naman vodada anɔ eme mga salita. gake ɖe wòfia be ne lala míagaƒo nu oa menya sia o gblɔ o egblɔ be wò nyawo woatsɔ atso afia na wo Anong panuntunan? Yan po ye ta ɖeko dze be míanya ɖoɖo si ne li Kristo. Bahagi ng aral na be togbɔ be mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe nufiafia naman sa atin. li hã Nga po ngayon na nakikita akpa si wòdze be míanya mga away sa social media at sa iba't iba. esi akpe ɖe mía nu vevietɔ Minsan meron pa talaga drewɔwɔ le yaʋalawo dzia talaga. But sinabi enye nu si le gbɔsɔm ɖe dzi ŋutɔ mo pala eyiyia ɖo la minsan sa halip na magkasundo, amewo doa ɖinu magiging daan para magkasundo, kundi lalong bangayan ang nangyayari. nyaʋliʋliwo Ngayon na nɔ afi ma cellphone, meron kang internet, meron ka ng ziale si wòdze be caster ka na, ɖekawɔwɔ nanɔ wo dome magsasalita na ng gusto nilang sabihin. masɔmasɔe nɔ anyi eye woɖe agbeƒã le yaʋalawo dzi vevietɔ le fifi me esime fon le asiwò ate ŋu anye nyadzɔdzɔ dɔwɔla Yan sa ating mass indoctrination. At kayo po ang míegblɔna nusrɔ̃ge le esia ŋuti tso míaƒe dziƒoxɔse me senusɔsrɔ̃ me regardless kung ano ba ang inyong labe esia ate ŋu akpe ɖe ŋutiwò tanggap po sa inyo, salamat. meka wò xɔse la o Tanggap sa inyo, wala po adela axɔe de me alo miaxɔe de me o kung sa paniwala ninyo, mas gake la aglayin yung inyong ne mexɔ esia de me o la hindi po tayo dapat na mag-away kasi kung halimbawa kayo yung ne xɔse yiwo metim ne la ekema edre ne ganɔ mía dome o puro dapat awayin. elabena ne wò xɔse le eteƒea ɖohia megawɔ dre kplim o Tayo kasi dapat na mag-away-away. ne nye tɔnye le eteƒea Lalo na nenema ke wu sinasabi natin tayo ay medze míawɔ dre kple mía nɔewo o vevietɔ makita sa atin ay ne míegblɔ be kristotɔwoe míenya pagkaya lang talagang makita si wòdze be woakpɔ le mía me mayroong isinasak eye anye ɖekawɔwɔ ng pagkakabaha-bahagi. gake azɔ la Yan ay dala-dala noong mga bagay míate ŋu akpɔe be layo sa atin sa Diyos gbɔgbɔ lae le ang aming paanyaya. mamama de mía me Basahin ninyo wòaklã mi ɖa tso Mawu gbɔ kung yun ay magiging katanggap-tanggap sa inyo dahil salita ng Diyos na nasa Biblia. ye ta I-weigh niyo po. míexlẽ ge atso bliba me Ginawa ko, tinanggap ko to. Mawu ƒe nya si le Biblia me Will it make me míade akpɔ or will it make me a better person? mía anɔ esia dzi wɔm la ɖe wòawɔ mí ame gbegblẽ lo alo ame nyui mahã mía ŋutɔwoe ate ŋu ade akpɔ ne esia awɔ wò ame nyui la esia eka o be na axɔe de me lo alo maxɔe de me o Will make you a better father, nane si awɔ wò ame nyui better child, etɔ nyui dada nyui bahay, evi nyui kaibigan, amehavi nyui alo ame aƒelika nyui xɔlɔ nyui gaya po ng aming sinasabi. bina míaku egɔme Wala naman may esia nye Mawu ƒe nya tso Biblia me abe ale si míele egblɔm ene mabuksan ang ating míaƒe xɔse nye be Mawu li si míate ŋu ado gbe ɖa na mga salita na ale be míaƒe dziwo naʋu alin ba yung mga katwiran míaƒe susuwo panuntunan natin sa ating buhay, ale be míasrɔ̃ nu si nenye nya siwo míexɔ ebanghelyo ng ating dzɔdzɔenyenye si adzɔ mía nu le Biblia me tayo po ang
Miaƒe agbenɔnɔ si le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe nya la nu. Susu vɔ̃ aɖeke mele mía si ɖe mia ŋu o, nɔviwo. Ɖeko mí dzi be mianya míaƒe xɔse. Mí le edra aɖeke dim o. Ele bɔbɔe be mía edre la dzɔ gake viɖe aɖeke mele eme o. Elabe gbagbea gbã. Míenya wo tso gba ɖe gbe ke wo hã menya mí tso gba ɖe gbe ke o. Vevietɔ ame siwo menye míaƒe ƒometɔwo o. Ɖeko miasrɔ̃ nu. Susu vɔ̃ aɖeke mele mía si ɖe ame aɖe nu o. Le nyateƒe me. Nyui ko mí dzi be míawɔ na mía nɔvi amegbetɔwo. Esia nye míaƒe xɔse le MCGI la me. Meka be wonye míaƒe ƒometɔ alo menye míaƒe ƒometɔ o. Dzele si míawo míxɔ edzi se be ele míawɔ nyui na ame sia me. Galatia 3:10. Ya ŋuti esi asinukpɔkpɔ le mía si la, mina míawɔ nu nyui. Vevietɔ ame siwo le haxɔseƒea me. Yeta to Mawu ƒe kpeɖeŋu kple nublanukpɔkpɔ me la, le gbagba dzem be míawɔ nyui na mía nɔvi amegbetɔwo. Eye esia mí le kpekpem ɖe mía nɔewo ŋuti le be míawɔ nyui na ame sia me. Míakpe ɖe mía nɔvi amegbetɔwo ŋuti. Yeta lozɔn visaya míaƒe dɔnɔʋua le afi ma le tsa ɖim be wòakpe ɖe dɔlélawo nu eye le dukɔ bubuawo me la míele esia wɔm be míakpe ɖe mía nɔvi amegbetɔwo nu labe míexɔ edzi se be nyuiwɔwɔ la dɔdeasi wònye le Mawu ŋkume, menye tiatia wònye o. Menye nu si ko nedi be yeawɔ ye te o, ke boŋ nyuiwɔwɔ la ele Mawu ƒe sewo me lele ɖe asi la me eye nye be míawɔ nyui na ame sia me. Ne le míaƒe ŋusẽ me hena awɔwɔ la, migana míado kpo awɔwɔ o. Abe ale si woŋlɔ ɖe lododowo ƒe agbalẽ la me ene. Megate nu nyui hiãtɔ nenye be nutete le nuwo na awɔwɔ o. Be mía awɔ kpeɖeŋu na hiãtɔwo, ame siwo hiã tu. Labe esia Biblia la gblɔ. Ame si ve ame dahe nu la, tawi 90:90. Ame si ve ame dahe nu la, edo nugbana na Aƒetɔ eye wòaɖo eƒe nuwɔwɔ teƒe nɛ. Taɖodzinu si le mía si nye be miaku egɔme ale si miawɔ ɖe Mawu ƒe sewo dzi. Yeta mí dze míaɖe fia míaƒe xɔse la mide kpɔ be miaxɔe de me mahã. Ne miaxɔe ade me o hã míawɔ dre o. Ne nane li míatsɔ awɔ kpeɖeŋu míawɔe ko. Kura ne miele míaƒe xɔse la me. Dzele sia nye míaƒe dɔdeasi be míawɔ nyui na ame sia me. Esia ele mía nɔvi amegbetɔwo lɔlɔ la me. Ale si míawɔ dɔ akpe ɖe mía nɔvi amegbetɔwo nu to míaƒe subɔsubɔdɔwɔnawo me. Dɔmenyowɔwɔ si wɔ MCGI le xexea ƒe akpa vovovoawo. Esia nye míaƒe taɖodzinu la. Esia nye kpekpe na mi. Ne miaxɔe de ma, kekema míeda akpe na mi, míeda akpe na Mawu. Gake ne menye nene o la, migana míawɔ dre o. Gake la, enyo na míawo be míakpe ɖe mia ŋu. Dzinuasia ƒe ŋkeke 11, miawɔ ɖeka kpli be míasrɔ̃ mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe sewo. Eye nanewo li míebia tso mía nɔvi amegbetɔwo gbɔ. Ame siwo le dɔ wɔm le dukɔ bubuawo me. Míebia susu si le wo si ne eva nya ɖewo nu. Mía nɔvi amegbetɔ siwo le dɔ wɔm le duta. Nanewo li wole eme tom. Míɖabia ase woƒe nyawo, míaku egɔme, nu si míate ŋu akpɔ tso Biblia me. Be ne ame aɖe gbɔ dzidzibo tso elɔlɔ̃tɔwo gbɔ,
Oyi juta jububu aɖe me. Tawag nila OCW, kung ano man ang tawag ng mga nagtatrabaho sa abroad na kapwa-tao natin. Di lang naman kasi dito sa atin sa Pilipinas mayroong ganyan, ano? Maging sa ibang bansa, may nagtatrabaho din. Menye le Filipi dukwa ma fi sere de ko esiali. La bela dukwa bubuwo me ha. Amado wole dɔ wɔm le dukɔ bubuwo me. Yeta mina miaku egɔme. Nu ke nye Mawu ƒe nufiafia si míalé ɖe asi ne míagbɔ dzidzibo tso mía lɔlɔ̃tɔwo gbɔ alo hiã be míayi ɖe dzuta aɖe awɔ dɔ. Nuxlɔ̃menya ka míate ŋu akpɔ tso Biblia me. Tinitis ko doon, ano po, di po ako makapamasyal, hindi po dito katulad sa Pilipinas. Siwo mama do dzi le. Le Philippines la, ate ŋu ayi afi sia afi, ate ŋu ayi mall, ate ŋu ayi park. Labena nya teƒe mawo. Eye xɔlɔ̃ le asiwo. Ƒome le asiwo, ate ŋu kplɔ wo ayi afi ma, kaka afi ma, dukɔ bubuawo ma. Enye nu si di vɔvɔm be manɔ tsa ɖim. Tiniis ko talaga yung mawalay talaga sa pamilya eh, lalo na sa anak tsaka sa asawa ko. That time kasi yung anak ko 2 years old pa lang eh. So mahirap pa po yung internet doon. Mawo la droyem srɔ̃nye kple vinyewo. Eyiyi aɖo si me internet ame nyo. Ale si mianɔ adze ɖom la, me yi edzi o. Internet lang po kami, lumalabas po kami para sa puerto. Pag nagpuerto, lalabas kami para makisagap ng internet sa mga coffee shop, ganun po. Napakahirap nung sitwasyon na gano'n na yung malayo sa pamilya. Eta enye nu si ɖe afɔ. Ne gbɔwo dzidzibo tso wo ƒomea gbɔ la, nu si me to gena la eɖe fu ŋutɔ. Aƒenɔa mía drom ale gbegbe. Míaƒe ƒomewo le mía drom. Le dzuta ne xɔlɔ̃ geɖe mele asiwo o la esesẽ. Vevietɔ ne ele dɔ lém la, ame ɖeke mava akpɔ tawo o. Yeta enye nu si ɖe fu ŋutɔ be woayi afi ma ɖe awɔ dɔ. Le dukɔ bubuawo me, amewo de vovototo ame me. Ne eva edɔ yi wɔ gena la gbɔa, nye me xoe de me be gbɔnye dzidzi tso nye ƒomea gbɔ ya. Esesẽ ne mele kple wo lɔlɔ̃tɔwo o. Nenema ke kple ame bubuawo siwo mewɔa kpeɖeŋu na. Yung trabaho ninyo eh madali lang pero Esi gasese na wu la. mahirap pakisamahan. Yung pakisama po talaga yung isa sa mahirap na gawin sa barko po. Ame siwo ne le dɔa wɔm kple. Aƒe anɔ drom eye abe nye ɖevitɔ. Ne medze dɔ la, nɔnye nɔna afi ma kpɔna dzinye. Ale bena ne ŋdi kra wònye akpɔ be lãme leke wo lãma ɖe. Yeta etɔnye hã le dro yem. Nugbãtɔ si anɔ ame me la yenye be wòvɔa Mawu. Elabe afi kake ne le ne evɔ ne Mawu o, ame aɖe de la wo kpɔm, mede la wo kpɔm o, nu ɖeka koe wònye. Labe ele Mawu vɔm. Yeta Petro gblɔ bena eye ne mieyɔ ame si mekpɔ amenukume o, eye wòdrɔa ʋɔnu ɖe ame sia ame ƒe dɔwɔwɔ nu la,
ƒe nukɔdzi abe fofo ene la, ekema mizɔ le miaƒe amedzronyenye ƒe ɣeyiɣi la me le vɔvɔ me. Miza miaƒe ɣeyiɣiwo le vɔvɔ me. Mi le dukɔ bubu me. Mina miavɔ Mawu gbã. Esia fia be tsri vɔɖiwɔwɔ, lododo ƒe agbalẽ, aƒetɔ vɔvɔ enye fuléle vɔ. Melé fu dada ɖokuidodoɖedzi mɔvɔ̃ɖi kple alakpanu. Aƒetɔ la ƒe vɔvɔ̃ le míaƒe dzime. Míatsri vɔ̃ɖinyenye. Esia nye emɔ si dzi míato. Ale be míazu ame vɔ̃ɖiwo le dukɔ bubu me o. Ne miele duta la, Mawu vɔvɔ̃ nenɔ mia me. Elabena Mawu vɔvɔ̃ le mewò la, Mawu anɔ kplo afi kake nele o. Eye mayi tsɔtsrɔ̃m o. Ne Mawu le kpli o. Azɔ be mía ayi edzi nyuiwɔwɔ na mía nɔvi amegbetɔwo kple wo lɔlɔ eye mía akpe ame sia ame. Edra nye kpeɖeŋu sue aɖe míawɔ, mina míawɔ mɔnukpɔkpɔ la ŋuti dɔ. Yete ake la mígawɔ dodokpo aɖe, dutoƒo dodokpo aɖe mina míakpe ɖa. Bebenta muna natin to. Hindi po pwedeng kainin dahil wala. Mina míadzra nu siwo katã gbã. Míele esiawo ɖu ge o. Naneke manɔ mía si míadzra. Medzi be madzɔ gake si mese woƒe adzeɖoɖoa. Edɔ ɖo míawu ma. Ekpe meɖua nu zi etɔ̃ ŋkeke ɖeka. Yeta ne ame bubuwo me kpɔ dɔ le wo wum la, menana ŋu wo. Nenie ɖe edzi be yeaɖu nua. Klɔ ne nu sue aɖe wònye, míate ŋu akpe ɖe ame bubuawo ŋu. Elabena menya seselame si le ame bubuawo me o. Yeta awɔ nu nyui na ame bubuawo. Nu si nena mi la, ewu míaƒe hiahiãwo akpe geɖe. Esia enye miaƒe ʋuɖoɖo. Nu si míewɔ la edze Mawu nu. Žele se míawɔ vɔ o. Miwɔ nu nyui eye Mawu atsɔ nyui aɖo eteƒe na wo hã. Ne mi ɖu esia la, naneke meli míadzra o. Na-appreciate naman ng kwan ba? Gutom tapos maligyan lang sila para makakaon na ba? Hindi ka tayo. Gutom na ka? Kung ka na. Ano? Ke le dzɔdzɔm. Evi dɔ le wu ma. Enyo. Va ƒle ɖe le afi sia. Nu ka dzram ne le evi? Mama nye da esia na mi.
kailangan siya ng tulong. Nyame le susum be nu si mekpɔe nye be wohiã akpeɖenu labe míawo mídzi be mía akpe ɖe wo ŋuti. Vevietɔ na ame siwo hiã tu la akpe geɖe. Youth nowadays would really not involving into this kind of, not into helping these people, like hindi lang pinapansin. Yeah, but then dapat tayo makialam. Wawula umecɔ ɖeke le eme o. Ke boŋ le edze míawɔ míaƒe dɔde asiwo ale míate ŋu anye kpeɖeŋu na míaƒe nutome sia be míaga adi ame ŋkume o. Ame siwo si naneke mele o la míakpe ɖe wo ŋu. Eye ne míkpe ɖe wo ŋu te mígakpɔ mɔ na nu bubu aɖeke xɔxɔ o. Esi wòdze be wòanɔ míaƒe susu me sie yi. Kuya ƒle ɖe ne mie nu ke wònye. Nenie peso ewo nam ame eve. Míaƒle nuɖuɖu kpli emegbe. Edɔ le ewum. Kuya, salamat po. Di, tinood na ginoo way dugang way kwan sa istorya. Kanunay ta magtabang kay ato na nasugdan. Tuloy-tuloy na ang pagtabang din na sa inyong kapan. Kaya pagtagad niya po niya. Di, maiwaan na itong pagtagad sa kaya. Yeji kpeɖe enuti. Wala na tayong paninda. Game le mía si o. Ne mi ɖu esia la naneke mele mía si míaga dzra o. Para nagugutom ka ba pero hindi mo mabili yung anong gusto. Alia míele esi míenye ɖeviwo hã. Nu si dzim le be yeaƒle hã mate ŋu akpɔe. Eta dzidzɔm be mekpe ɖe nɔvi nyamegbetɔwo ŋuti. Esia enye nane si ɖe fu ŋutɔ. Seselame nyui wònye le dzime. Akpe geɖe. Elabena ne le kpeɖeŋu wɔm tso dzime, manɔ mɔ kpɔm na naneke ɖe eteƒe. Elabena ele abe akpɔ wɔm tɔ ɖokuiwo le wo me ene. Kung ikaw yung nasa taas talaga. Ame geɖewo li ate ŋu akpe ɖe wo ŋuti ne le afi ma. Akpɔ nublanui na ame aɖea, ana nuɖuɖu esi dɔ le ewum, alo ena atike esi tsikɔ le ewum, alo vuvɔ wɔm ne tsɔ avɔ nɛ, alo esi mekpɔ teƒe aɖeke wòanɔa ne tsɔ teƒe nɛ wònɔ. Menye amedzro eye mi xɔme dze mia gbɔ. Nublanuikpɔkpɔ ƒe dɔwɔnawoe nye esiawo. Nu katã nenye nunyala na wɔ esia dzi ɖo. Nunyala nenye elabena ele fetu la yome tim. Fetu si nye ne ekpɔ nublanui la, Mawu akpɔ nublanui na wò hã. Eye si le vevie, Aƒetɔ Mawu la akpɔ nublanui na wò le ʋɔnudɔdrɔ̃ ŋkeke la dzi. Elabena nublanuikpɔkpɔ mele ʋɔnudɔdrɔ̃ me na ame si ke mefia nublanuikpɔkpɔ aɖeke o. Eye nublanuikpɔkpɔ ƒoa adegbe ɖe ʋɔnudɔdrɔ̃ ŋuti. Yeta ne nublanuikpɔkpɔ ƒoa adegbe ɖe ʋɔnudɔdrɔ̃ ŋuti, yeta nunyala nenye ne wòanye be le ɣeyiɣi sia me nele nublanuikpɔkpɔ dɔ wɔm esi nele mɔ kpɔm na nene ƒe ʋɔnudrɔ̃gbe ma.
azɔ bina miava akpa sia hena mia nɔvi siwo le Palawan eye miaku egɔme. Mia nɔvi amegbetɔ kae le afi ma si miade wo gbɔ akpe ɖe wo ŋuti le mɔ sue aɖe nu ale be Mawu ƒe dɔmenyonyo na ade wo gbɔ mahã. MCGI Palawan. Nɔvi ŋutsu Andy le afi ma ake. Na miayi afi ma efie nɔvi ŋutsu Andy. Kuya efie. Kuya miele DK Center ale be miana miavi fiawo nu siwo bia eye zã sia me la ame si anɔ anyi kpli mie woƒe nufiala si le dɔwɔƒe afi sia leke ma miedo gbe efie la mi ɖe kuku na mianya wo sukua teƒe sia na mianya nu tso ŋue akɔƒe me ƒe sukue nye sia. Susu mata le fifi me la asukua mega nyo nenetɔ elabe teƒe geɖewo li fia wòle be woadzra wo ɖo abe nipa aŋɔ yiwo si ne xɔa hã esiawo wote ɖa. Menya kpɔna nukua vevitɔ ɖevi fiawo elabe ɖeviwo la ne kɔla le keklẽm la dzɔa dzi na wo. Ye ta medze ma bia kpe ɖe ŋu le akpa ma gome. Ke gbɔ ɖe ɖevi neniwoe le afi ma. Wiene ma. Le nyateƒe ma wo sɔgbɔ ya. Ewo vana le ŋdi eye blave vana le ŋdɔ me. Ke le exɔa gbagba kple aŋɔ tsitsi aɖe kuxe bubu aɖe galia. Le fifi me la atiawo gbɔdzɔ eye míele gbe dom ɖa na Mawu be woaɖo asia ɖo na mi. Yeta kuya esia nye kuxi aɖewo le afi sia. Yeta le fie sia to mia nɔviawo dzi le MCGI. Miewɔ nuɖuɖu mama na wo ɖevi fiawo le ma megbe hã. Sukua ƒe hiahiã ɖewo na ɖeviawo ale be manye kuxe na wo dzilawo azɔ. Nenema ke hã exɔ gbanuawo wole afi ma kple dɔwɔnu bubu siwo woazã kple aŋɔ si go woalala. Eye mi ka ɖe dzi be esia MCG ate ŋu kpe ɖe miaƒe sukua nu. Emeda akpe geɖe gbagbiagba na Mawu elabena ese miaƒe gbedodoɖa be miaƒe xɔgbanu yeyeawo la xɔgbanu wona mi xɔgbanu yeye hena miaƒe sukua. Akpe geɖe na Mawu kple miawo hã.
Mawu ƒe lɔlɔ̃nu wònye be wòaza dɔwɔnu sia atsɔ awɔ esia ne mi. Eta míeda akpe na Mawu be míete wɔ subɔsubɔdɔ menye le afi sia ɖeɖe o, ke boŋ le teƒe bubu hã kuya mía nɔvi aɖewo li kpli mí le manyi si ɖa ƒe ƒuƒoƒea. Nya ɖe li wodzi be yewoa agblɔ. Wodzi be yewoatsɔ nunana vi aɖe ana mina míayɔ mía nɔviawo le manyi si ɖa ƒe takpeƒea me. Woawoe nye esiawo eye akpe na Mawu. Togbɔ be míagbɔ dzidzi bo hã míete va teƒe sia ɖeka eve etɔ̃. Isang banal at lahi ng mga hinirang, ang bayang masikap sa mabubuting gawa. Diyos ang sandigan, MCGI. Milyong salamat sa Diyos, Kuya! Akpe milyon song na Mawu. Maraming salamat, Brother Andy Pagayona. Live dyan po sa Puerto Princesa City. Kasama po ang ilan sa ating mga kapatid. Akpe gada nɔvin tu Andy Pagayona. City chapter. Salamat po mga kapatid. Kple mía nɔvi siwo ne le afi ma. Tayo ay sama-sama pong tumulong sa ating mga Le Palawan nuto me akpe na mi nɔviwo be miewɔ ɖeka be yewoakpe ɖe mía nɔvi amegbetɔwo ŋuti meka subɔsubɔ si me wole alo dunyadɔ si wɔm wole o. Kɔla si le wo nu o. Vototodede ameme meli o. Elabe mía katã mía awɔ nu si wobia la dzi na wo. Mía nɔvi siwo le MCGI la le ʋuʋu. Miwɔ ɖeka kpli mi ne nane li míate ŋu awɔa. Mehiã kokoko be mianɔ míaƒe subɔsubɔ me hafi o. Labe se si wode na mí nye be míawɔ nyui na amewo katã. Yeta mɔnu ka ke míato awɔ kpeɖenu. Togbɔ be míaƒe subɔsubɔa to vo hã la. Míatɔe nye be míawɔ nyui na amewo katã abe ale sea gblɔe ene. Yeta miɖe mɔ na mí be míazu Mawu ƒe dɔwɔnu sue aɖe na mí. Akpe na mi kple mía nɔviawo katã le xexea ƒe akpa vovovoawo. Miyi edzi mianɔ keklẽm eye mialé dɔmenyo dɔwɔwɔ ɖe asi. Ake míaƒe kpekpe na ame sia ame hena ƒe dzinu asike sia ƒe ŋkeke 11 me esime míegale nusrɔ̃ga tso Kristo ƒe sewo ŋuti. Míele mɔkpɔkpɔ me. Ŋdi ga 11 míele gɔmedzege eye ta míele ƒoku na mi be mia alike míaƒe MCGI channel ɖa. Nenema ke MCGI ƒe dɔnɔkɔdzi ƒe kaƒogbo dzesiwoe ma. Wòanye be edzi be yeaƒo ŋu kple míaƒe ɖɔkitawo tso wò lãmesẽ nyawo nu nuxlɔmenya siwo ana wa. MCGI ƒe kaƒogbo dzesia me. Nenema ke dɔnɔʋu si zãm míele wole dɔnɔwo gbɔ kpɔm la wole edɔ wɔm. Afi ka ke wole la le Philippines ŋutɔ me míele egblɔm na mi. Ŋkeke geɖewo woanɔ míaƒe ŋuto me. Ne wogbɔ medzidzi be wotso mia gbɔ o la, miayi afi ma be woakpɔ mia gbɔ fãa. Gaɖeke maxɔe. Libre lang naman po yan. Alay po din sa inyo ng MCGI at sa tulong at awa po ng Panginoon atin po namang patuloy na isinasagawa. Eye esia fãe wònye to Mawu ƒe kpeɖenu kple nuɖanukpɔkpɔ me. Míeyi edzi hele kpeɖenu wɔm le esia me le dukɔa me. Salamat pong muli. Minsan le dukɔ bubuawo me hã míele dɔnɔwo gbɔ kpɔm le afi ma. Akpe ɖa mi ake hena mɔnukpɔkpɔ nyuie si Mawu na mi le nukeke sia dzi. Bubuwo kple ŋutikɔkɔewo katã Mawu tɔe wonye tegbe. Le akpa ma gome la, míagblẽ hadzidzi aɖe ɖi na mi si afia nu mi be míaɖo dzi ɖe nu si Mawu ate ŋu awɔ la ŋuti. Hadzidzie nye be ma akpɔ mɔ
nɔvi nyɔnua adzi hasia na mi akpe geɖe be mi nɔ kpli mi. Mawu tɔe nye ŋutikɔkɔe la efie nyi na mi. Maghihintay ako habang nabubuhay, laging laman ng puso ko makita ang pagbabalik mo. At kung sakali man ako ay papanaw, pag-asa ko pa rin ikaw, bubuhayin sa huling araw. Maghihintay ako sa'yo, hindi magbabago. Magunang man itong mundo, pag-ibig ko'y sa'yo. Maghihintay tuwi na, laging maghahanda upang tayo ay magkita sa piling ng Ama. At kung sakali man ako ay papanaw, pag-asa ko pa rin ikaw, bubuhayin sa huling araw. Maghihintay ako sa'yo, hindi magbabago. Magunaw man itong mundo, pag-ibig ko'y sa'yo. Maghihintay tuwi na, laging maghahanda upang tayo ay magkita sa piling ng Ama. Maghihintay tuwi na, laging maghahanda upang tayo ay magkita sa piling ng Ama. Maghihintay sa'yo. Sama-sama po tayong manalangin. Nɔvi minamia katã mi ado gbe ɖa. Mia Fofo, Mawu gã nusrɔ̃ katãtɔ, le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me la, míawo viwo la, ake la míeva wo ŋkume le wo kɔkɔeƒe be míada akpe eye be míaʋu me be míenyi fe tso asiwo me, elabena yie dzi le mɔnukpɔkpɔ na mí be míase wo nyawo. Wo dɔwɔwɔ gã wònye be míade mía nɔvi amegbetɔ siwo ehiã tu wo la gbɔ, eye míanye kpɔɖeŋu na ame siwo dzi ɖe le wo ƒo
wobe tame susu do viviti. Akpe be nekpɔ nublanui na mía katã. Fofo míebia wò tsɔtsɔke hena vodada geɖe si nekpɔ le míawo. Dɔmenyo si neɖe afiam eyiyia ɖo. Míewɔ nu si ve dzi na wò eye eve mí be míete da le wò sewo dzi. Ke fo míedo gbe ɖa kpɔ nublanui na mí eye megagbe mí o. Labe ame aɖeke meli míate ŋu ayi egbɔ o negbe wò lɔlɔ̃ ƒe dɔmenyonyoa. Míeyi edzi bɔbɔ mía ɖokuiwo be eyi si la susɔ na mí. Mía anɔ le xexe sia me ahanɔ lalam na mía Aƒetɔ Yesu Kristo la hena míaƒe ŋutilã ƒe gbɔɖemexɔxɔ la. Nakpɔ mí be míenye wò dɔmenyo. Yebɔbɔ mía ɖokuiwo hele wò lɔlɔ̃nu la wɔm. Si be míawɔ ɖe wò sewo dzi. Akpe ɖe wò dukɔa ŋu. Be woade ame siwo hiã tu wo la gbɔ. Ame siwo tra mɔ eye woana mɔkpɔkpɔwo. Ame siwo dzi ɖe le wo ƒo. Aɖo ŋku mía dzilawo dzi le Aƒetɔ la me. Míaƒe nunɔla le dodasi gã si netsɔ de eya ma si me. Anɔ kpli esia yi. Fia wò dzɔdzɔenyenye be wòate ŋu akplɔ mí le agbe sia me. Numake ƒoƒomawo kpɔ ta dedi bubuwo kple ŋutikɔkɔewo katã tɔwoe wonye. Míede akpe na Fofo le mía Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. At ngayon mga kapatid, tanggapin natin ang pag-ibig at ang basbas ng Azɔ nɔviwo mina mi axɔ lɔlɔ kple yayrawo si tso fo Mawu nuso katã tɔ la gbɔ. Amenuveve kple dɔyɔyɔ si tso mía Aƒetɔ Yesu Kristo gbɔ kpakple gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ɖekawɔ na anɔ míaƒe dziwo me sia yi ke vevietɔ mía viwo me tegbetegbe. Amen.